Hi, I'm Edison. I'm DC. Welcome to Femmes Reacts. All you lovely people who are watching 7 Days Before Valentine's. We're here to continue this show and we're up to episode 8. Okay, last episode, Sunshine was like, wah, Rain is dead. I didn't feel sorry for him. I really didn't feel sorry for him because, oh no. So we meet again, the consequences of my own actions. Wow. And that's not to say that what he was feeling wasn't real and that what he was going through and the actor that played him had all this emotion and things like that. It is also really masterful that he did the part from Macbeth, which actually had to do with guilt and things like that. So all of that played really well and was really great a part of media. However, as a character for that little thing, I couldn't feel it. I just, for me, myself, I don't know, those Sunshine, felt bad. I didn't feel bad for him. Yeah, I agree. The Macbeth part was really interesting. I think it was done well with the whole thematic tie-in with him kind of like acting the part, but the lines are getting to him. The guilt's getting to him, the irreversibility of what he's done. And it's like ironic because it's not permanent in the sense that well, maybe that one death will be permanent, but the gravity of it has finally hit him. So, like, that was done well thematically and interestingly and emotionally. But I think when it comes to Sunshine, it's just, for me, how low do I lower the bar on his inadequacy in terms of, like, I would feel sorry for him if I understood that he is circumstantially this way, he can't help it. I just don't know how much leeway I should give him. Because it's kind of like, fool me once, like, okay, actions have consequences 1 time, 2 times, 3 times. Like, I can give him that much, you know, like, erasing an activist, oh, the world is, like, screwed. Okay, there's a lesson. It's not so much the feeling sad about imagining the pain he's inflicted on Rain. It's more about blaming Q repeatedly. It's the same show and dance, and so that bit is the one that annoys me the most. So take responsibility eventually, please, and also Q is on your side, evidently. Hopefully we enter more growth this episode. That's the character of Sunshine. He blames everybody else and he hasn't taken any responsibility. Remember at the start of this, he was blaming the other person who stole his boyfriend, and he's blaming this and blaming that. And if I take away this, then it'll get back to me. But none of this is working, so it's Q's fault. Until he takes some responsibility, and like I say, when you blame others, you give up your power to change. And I think that's going to also be one of the lessons to actually say, okay, you know what? It's not everybody else's fault. I have to hold some of this. So I have some power in this. So this is what I can do to change. It's old. Next episode. เรารู้จักกันนะครับพี่เรนเปิดร้านเรนเมเกอร์ได้แค่ปีเดียวแล้วเขาก็เสียผมเฉลียวใจเขาไม่มีมีน Why do they give the cafe workers so much backstory for him to just go do that? There has to be more to him, right? I don't know. They gave Air's dad a lot of backstory. Sometimes it's good to have characters with backstories. And never see them again. Only if it's relevant. Okay, but not really. I think he's taken in all the previous erasures, right? Like, we had the montage. I like the montage of the previous erasures all coming to haunt him. Because he's the only one with memories of every sort of iteration he's gone through. Oh, Q's in the bathtub, okay. Oh wow, Q's wearing black now. Everyone's wearing black. It's Q started off wearing white, and then last episode he was wearing gray, now he's wearing black. Actually, the first 3 episodes. Why is the water red?
and red. Why is the water red? Why is the water red? It's a beautiful shot. Wow. I wonder how they made that. It's so cool. The picture or what? The giant Buddha Giant or the Buddha. buildings? Are you not cold? เรามาล้างบาปด้วยกันไหม He's like, okay, sure. I know this is supposed to be a How big is this bathtub? Yeah, where are people's legs? Right. I think if Q had it more together, we wouldn't be like spirally. If he was like, baby, it's okay. We got 3 more goes. คิดออกหรือยังว่าคืนนี้นายจะหลบใคร Mhm. ผมไม่อยากทำแล้ว ผมกลัว ผมไม่อยากทำอีกต่อไปแล้ว แล้วนายจะปล่อยให้เรนตายไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ Okay. ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะลบใครผมคิดไม่ออก ผมกลัว กลัวอะไร มันเลวร้ายไปกว่าเดิมอีกอะ How can it get worse? I did warn you เล about ว this. ร้ายไปกว่านี้ I did tell you so. ผมไม่รู้ มันไม่มีอะไรคาดเดาได้เลย จริงของนายอะจักรวาลนี้ไม่มีอะไรคาดเดาได้เลย แต่นายต้องไปต่อ ผมกลัว นายต้องไปต่อ นายถอยไม่ได้แล้ว ได้โปรดเถอะ คืนนี้ฟ้ามืดจังนะ อากาศก็อบอ้าว เหมือนฝนจะตก Yes. แต่ก็ไม่มีลมพัดเลย ตึกล้อมแบบนี้ลมที่ไหนมันจะมาพัดคะอยู่เมืองกรุง คนเดินดินแทบจะไม่มีอากาศหายใจอยู่แล้วค่ะ แต่โชคยังดีนะ ที่เรายังมีดาดฟ้าไว้ชมจันทร์อุ้ยนั่น อะไรคะเจ๊ เปล่า ฉันคงตาฝาดไปน่ะ หรือไม่สันชายก็คงซ้อมละคร Yes, Norma Desmond. Oh my god, the dramatic, the dramedy. The dramaness? The dramaticness. จนได้เวลาแล้วนะ It's funny. นายคิดออกหรือยังว่าคืนนี้นายจะให้ผมลบใคร ผมขอแค่ให้เรนกลับมามีชีวิตได้ไหม Yeah. ไม่ได้ อย่าลืมสิ กติกาคือนายจะต้องลบใครออกไปที่คิดว่าเป็นอุปสรรคความรักของนายอ่ะ เมื่อลบเขาไปแล้ว เรนจะกลับมารักนาย ผมไม่รู้ว่าจะลบใครแล้ว นายต้องลบ นายกำลังทำให้ผมกลัวนายนะ มันเป็นวิธีเดียวที่เรนอาจจะกลับมา อาจจะเหรอ ผมตอบอะไรไม่ได้จริง นี่มันเกมปีศาจชัดๆผมขายวิญญาณให้นายไปแล้ว ๆ ทีนี้รู้หรือยังว่านายผิดอะไร ผมขออย่างเดียวอย่าทำร้ายตัวเองได้ไหม แล้วเราต้องร่วมกันทำร้ายคนอื่นอีกต่อไปกันเหรอ ผมไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วนายแค่อธิษฐานให้ใครหายไปก็ได้ ใครที่คิดว่าเป็นอุปสรรคขวางเลยไม่ให้กลับมาหานายอ่ะ กี่คนก็ได้ไม่ระบุชื่อก็ได้แค่ใครก็ได้ Wait, as many as you wish. เกิดพรุ่งนี้ตื่นมา ประเทศไทยหายไปทั้งประเทศทวีปเอเชียหายไปทั้งทวีปเลยทำไงอะ นายยังมีอารมณ์ขันนะ มัน
ปะโถยกูไม่ได้มีอารมณ์ขัน นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่เห็นหรอว่าพอลบใครคนหนึ่งแล้วมันมีผลกระทบต่อกันไปแบบนึงไม่ถึงอะ Can I see? What do you mean? I've been saying this all along. I've been.ในที่สุด Q is as relieved as we are that he can finally see. ในที่สุดนายก็เข้าใจสักที นายรู้มาตลอด นายอยากให้ผมเจ็บ No, I've been telling you. I've been telling you all this time. I've been นายก็ telling เข้า you. ใจ I've been telling you to think about the consequences. ทำไมผมต้องได้รับโทษขนาดนี้ Oh my god. I'm punishing you. Pick a name. คำควรและอธิษฐานเดี๋ยวนี้ จะถึงเวลาแล้ว Come on, ผ Q. มไม่รู้ว่าจะลบใคร ชีวิตผมไม่เหลือใคร With the get out your mood ที่ board. ผมแนะเมื่อกี้ไง ถ้าพรุ่งนี้ พูดและอธิษฐานเดี๋ยวนี้ ผมขอให้ใครก็ตามที่เป็นอุปสรรคขวางเลนแม่กลับมาผมจงหายไปจากจักรวาลนี้ How many people is that? How many people? This pigeon? Was this pigeon involved? Oh, he's trapped in a cage. Someone's trapped in a cage. Pigeon is It's a, the pigeon is the reason that he can't go back to him. The pigeon is gone. who's trapped in a cage? Is that Q? Is Q trapped in a cage? I don't know what this metaphor is. Symbol. It's a symbol. It's a symbol. It'll probably come out in the end of the episode, so we have to watch. ตามดิซัน เลน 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 รอผมด้วย Hey, that's rude. How is he gonna follow you in a boat? เขาไม่กลับมาหรอก กลับเถอะ ฝันร้ายเหรอ นี่กี่โมงแล้ว เกือบ6 โมงเช้าอะวันนี้นายนอนน้อยกว่าปกตินะ ผมอยากออกไปหาเลน ใจเย็น ยังไม่สว่างดีเลย นายจะนอนต่ออีกสักนิดก็ได้นะ เช้าแล้ว It's morning. เลนกลับมาแล้วใช่ไหม นายจะกินอาหารเช้าไหมล่ะ กาแฟไข่ดาว ผมทำให้ Why were you avoiding the นาย question? ไม่นอนต่อก็ไปล้างหน้าแปรงฟันซะสิ มีอะไรเปลี่ยนไปอีกไหมอะ Nobody exists. Everybody was in the way. Even that pigeon. นั่นนายจะไปไหนน่ะ Who's gone? Who's gone? At least all of Asia is not gone. It's probably Australia. Australia always gets hit. เป็นอันว่านายสบาย Yes. ใจ Now I have to finish out the rest of this video by ที่เป myself. เชยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม โทรศัพท์ผม สู่ขิด ที่นายไปออดิชั่นเมื่อวานน่ะ นายแสดงดีมากนะ ผมไม่ได้แสดง Yeah. หมายความว่าไง โทษที ผมเผลอไปนะ ผมแค่ปกป้องวิชาชีพตัวเอง ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ คนทั่วไปคิดว่าการแสดงคือการแสดง ไม่จริงใจเสแสร้งแกล้งทำแต่ความจริงคือการแสดงคือการไม่แสดง That's true. คนเรียนละครมักจะถูกหาว่าเล่นละครเก่ง แต่ความจริงคนเรียนละครคือคนที่เตือนตัวเองเสมอว่าอย่าเล่นละครในชีวิตจริง ปรัชญาล้ำลึก ผมคงไม่เข้าใจหรอก ก็เพราะว่านายเล่นละครอย่างไงล่ะ
ก็อาจจริงผมโดนบังคับให้ต้องเล่นบทบาทนี้ I thought this was gonna be ทั้งที่ผมไม่เต็มใจเลยสักนิด Judith Butler. What's her face? Judith Butler did the Ginger Trouble and stuff like that. เพราะนี่อาจจะเป็นเรื่อง Performance. ที่ผมหนีการกระทำของตัวเองไม่พ้นก็ได้นะ กรรม อาจจะใช่ That's not what she meant by สรุปว่านาย that. ศา But สนาอะไร okay. กันแน่ยมทูตคิวปิด Is Rain still here? Like, ถ้า let's ไม่ get มี on ซะ with เล it. ย Wait. Oh no, it's still too early for the Yeah. flowers. นายกำลังพูดถึงศาสนาหรือความรัก Why is that candle ribbed? ความรักเป็นศาสนาได้ไหม Yeah. แล้วความรักทำให้พ้นทุกข์ได้ไหมล่ะ Oh, here's flower guy. คนส่งดอกไม้ But religion doesn't save you from suffering unless you endure it. So สัญ that ชา would ยข้าวต้มหมู it's not. ร้อนๆจ้ะ be... What? บริการใหม่เหรอครับ อาหารตามสั่ง แต่ผมไม่ได้สั่งนะครับ อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ เอามาให้ด้วยน้ำใจ แม่บ้านทำอาหารให้เจ๊กินทุกมื้อเลยเหลือเฟือ แบ่งมาให้คนโสดบ้างจะเป็นไรไป Single. Why am I single? แปลก เจ๊นอมไม่เคยใจดีแบบนี้ ปกติงกจะตาย เขานึกเอ็นดูนายขึ้นมาหน่อยสิ Supernatural beings eat, or it's just like... อร่อย They ate, they gotta poop. So นายกินอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างนั่นแหละ ทำไมเมื่อกี้เจ๊นอมบอกว่าผมโสด ทำไมหรอ เจ๊นอมรู้นี่ว่าผมมีแฟนแล้ว แล้วนี่ทำไมคนส่งดอกไม้ไม่มาส่ง how is the flower guy in the way of you getting with Rain? Oh no. คิว ถ้าครั้งนี้เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม It's still here. ส่งครบหมดแล้วครับ ไปเถอะ Did he erase Rain? Again? Not again. เอ้า นั่นจาเลนนี่ อย่างน้อยก็ดีใจด้วยว่าเขาไม่ถูกลบหายไปไหน If Rain's gone, then he would never put the Well, order for flowers ทำไมเขาไม่ from มาส่งดอกไม้ Rain. ยายเขาไม่ค่อยสบายน่ะ Meeting of the beings. Hello. Hello, other supernatural being. คนส่งดอกไม้ ไม่ได้ไปส่งดอกไม้วันนี้ Is that a gun? It's a book. Okay. That's dangerous. The pen is mightier than the sword. จากรายชื่อ เขาก็ส่งให้ลูกค้าครบแล้วนี่ ไม่มีตกหล่น คิดว่าไม่ นี่มัน ยังไง Wait, why are you angry? เขาไม่มีอะไรผิดพลาดถ้านี่เป็นความตั้งใจ ไม่ผิดพลาด ผมว่ามันเกินไป เวลาฆาตกรได้รับโทษประหารนะนายคิดว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่าล่ะ แต่นี่เขา ต่างกันงั้นเหรอ นายไม่อยากให้เขาได้รับโทษอย่างเดียวกับนาย Oh, what? แต่ก็เห็นแล้วนี่ ว่ามนุษย์น่ะมันเรียนรู้ยากแค่ไหน ก็กติกาของคุณมันโหดเกินไป ไม่มีอะไรโหดเกินไป เพราะมีสิ่งนี้ จึงมีสิ่งนี้ มันก็เป็นของมันอย่างนั้น มันเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เชื่อ มันอยู่ใกล้เราแค่นี้ แต่เรากลับมองไม่เห็น เพราะเรามันตัวใหญ่เกินไป เรามันตัวใหญ่เกินไป ไม่เห็นแม้กระทั่งผลของสิ่งที่เรากระทำถึงต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะ ใครนะ ที่อยู่เหนือคุณขึ้นไปอีก เขาต้องตกอยู่ในสภาพอย่างเราด้วยไหม หรือแค่เอาคำสั่ง
มีสิ Mm. มีใครที่อยู่เหนือกว่าฉันขึ้นไปอีก เหนือขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก และที่สูงสุดในนั้น เราก็ไม่รู้เลย ว่าสูงที่สุดหรือยัง เป็นคลื่น เป็นแสง เป็นสภาวะ เป็นความมีตัวตน หรือความไม่มีตัวตนอันยิ่งใหญ่ไพศาล เราแค่เรียกสิ่งนั้นว่ากฎ บางทีก็หลอกให้เราเคลิ้มคิดถึงสวรรค์ บางทีก็ขู่เราให้ฝันร้ายถึงนรก บางทีก็แค่ปลอบเราว่า ทุกอย่างมันเป็นแค่มายา แต่เราก็ไม่เคยหลุดพ้นมันได้เลย ผมสงสารเขา ดีแล้ว ยังไง เพราะถ้านายเกลียดเขา โกรธเขา นายก็จะเกลียดและโกรธตัวเอง และก็เกลียดฉัน และมนุษย์ทุกคนไง ไม่ว่าเราจะอยู่มิติไหน จักรวาลใดๆ เราก็ไม่สามารถหลุดพ้นมันได้เลย เอาล่ะ ไปได้ละ That all went over my head. What is he talking about? เขาจะต้องเจออะไรอีก ผมจะต้องเจออะไรอีก Yes, the fate's what he must. นายไม่อยากให้เขาเจออย่างที่นายเจอไม่ใช่เหรอ ก็คอยช่วยเขาสิ แต่อย่าลืมกฎกติกาเขาแล้วกัน เอาไปให้เขาสิ กุหลาบของวันนี้ นายไปไหนมา นึกว่าจะไม่คอยผมซะแล้ว เอ้า นี่ พี่ผมไปเอามาจากไหน ก็ร้านดอกไม้นั่นไงเขาลืมส่งให้นายน่ะ ไอ้เหี้ยเพียว ทั้งวันเนี้ยท่อนฮุงจะรอดไหมเนี่ยฮะ คิดได้ดิวะ แต่ที่กูเห็นมันก็ยังเต้นไม่ได้นี่หว่า ให้กูพูดตรงๆไหม ว่ามา กูว่ามึงไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ว่ะ Aw, หูยสัตว์ อีกรอบนะ y'all are my backup dancers. Dude, if you're not good, just go to the So back. back up. Oh my god. If you don't remember, just see what everyone else is doing. There's no cafe. Oh no. ร้านหายไปไหนเรามาถูกที่หรือเปล่าเนี่ย Did they show us the sign? It didn't have Rainmaker on it. Now a whole building is gone. You made a whole building disappear. กะกะปุงกะ เดี๋ยวร้านหายไปไหนอะร้านหายไปไหน เฮ้ย เอาไปดิ ร้านหายไปไหน บ้าอะไรเนี่ย Just a building. Rain could still be in this universe. Just because a building's not there doesn't mean that. Now Rain's gone. Rain's gone. No flower delivery, นี่ no มันหมายความ building. ว่ายังไง บอกผมสิบอกผมนี่มันไร เมื่อคืนนี้ นายให้ผมลบใครก็ได้ ที่เป็นอุปสรรคขวางเรนไม่ให้กลับมาหานาย
Yeah, yes. คนนั้นก็คือเรน เด้อ Go. All right. Let's try again. We got the whole day to think. All right. We got the whole day to think this through. All right. We're not asking you at 11:30 p.m. anymore. Just think about it for the whole day. Just erase. That person who's trying to, it's them. They don't want to be back in your life. กลับบ้านเถอะ ปล่อยผมเดี๋ยวซัน Girl, just look up a murderer and erase them and call it a day. ซันนายเป็นอะไรไป He just wants to live with the trash. That's a vibe. So you went from one day to accidentally killing Rain to the next day killing Rain directly. I think we've learned our lesson. We just need to think things through. ชิวช่วยด้วย ผมกำลังจะลืมเขา Oh, yeah. ผมกำลังจะลืมเลน Probably for the best. So you want to play Mario Kart? Like, what are we doing for the rest of the day? Like, so is that why Norma's making him porridge? Because she thinks he's single, and she's like, yeah, got a chance. Like, how does that involve Rain's disappearance? Mr. Single Pringle up in 3B. Well, this is an improvement, I guess. He's not like blaming Q again. Does taking responsibility also mean accepting your incompetence? Your helplessness? Yes. That's harsh. Yes. That's hard. You want to stay in denial for a bit. เลนหายไปแล้วจริงๆ ผมลบเขาไปแล้วจริง Yeah. ๆ ว่างเปล่า ไม่เหลือแม้แต่ความทรงจำ ผมละอายใจเหลือเกิน ที่นายลบเขาออกไปน่ะเหรอ นายทำไปโดยไม่รู้นี่ ว่าจะเป็นเขา ผมละอายใจในความไม่รู้นั้นตั้งหากผมมันโง่ ไม่เคยมองเห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด ไม่เคยมองเห็นตัวเอง มนุษย์กว่าจะเรียนรู้ ต้องแลกด้วยอะไรมากมายหลายอย่าง หรือต้องแลกด้วยทุกอย่างที่มี Yeah. Mm. นายว่านี่มันยุติธรรมแล้วเหรอ ในที่สุด นายก็ได้เรียนรู้สักที แค้นเหรอ แค้นจนไปมันก็ไม่ได้เลยขึ้นมาหรอก นายจะต้องอธิษฐานต่อไปให้ครบ 7 ครั้ง ผมนึกอะไรไม่ออกเลยจริง Oh, I know somebody. The guy who works in the flower shop. That dude.
โอกาสอีก2 ครั้งที่เหลือ นายอยากรู้ไหมว่าเขาอธิษฐานว่าอะไร Okay, 7 Days Before Valentine, episode 8. I am not gonna be able to understand what the conversation in the flower shop was about. Okay, so Q is being punished for something, and they said again that he doesn't want Sunshine to experience what he experienced. I mean, the whole story seems to be about Sunshine getting this sense of like that he has power in which he can win Rain back, but it's all about coming to terms with, you know, there's nothing he can do because it was Rain's decision to not love him anymore. So, you know, it feels like it's like a lesson about holding on and letting go and acceptance and possessiveness and all that stuff. So maybe Q went through the same process. I don't know. I don't know what the whole cosmic talk was about. I think it was all very philosophical, and I thought it was very deep, especially starting with the conversation at the I want to say dinner table, but at the breakfast table, in which he was equating love and religion, if religion could be like a love, and Q even saying that, you know, can love take away suffering? But I think that's not the equation. Is not that religion or belief in something takes away suffering. It allows you to bear that suffering. However, this love in which Sunshine is chasing, the love in which Sunshine is chasing, is not actually allowing him to bear any amount of suffering. Is actually causing more suffering. So it's maybe he's not a pure love in that sense and sense of the word, but especially the talk between him and the other supernatural being, which may be his manager, is the middle manager, supernatural being, because he also was saying that had someone he answered to, and they had someone they answered to, and they had someone answered to, and maybe that person at the top of the chain is just the light. And what I took from that is that all of it, even though he was answering to someone else, everyone is a victim, or not a victim, but influenced by the same system. It's all the same system, and it's been going around, and everybody is affected by the structure, and who's at the top of the structure, we don't know. Kind of like that whole thing about, similar to, I don't know if you ever saw Men in Black, and at the end of Men in Black, there's a universe inside of this one little marble that somebody's playing with. I think also the guy in the flower shop, I really got it, because it was like, it's like humans are really bad at learning things, about learning lessons in their own life. And it's like, how many times do we do stuff over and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  over again? And it seems like we really don't learn that lesson until we reach like this breaking point. And even sometimes, even after the breaking point, we still go back to our old ways. Sunshine got to that point of no return because the flowers stopped coming. And that's why the flower shop guy was like, would you give this to a murderer? Because and Q warned Sunshine about getting to that point. And as an image and as a metaphor, that's why the flowers stopped coming. This Q is very compassionate. Even if the heavens aren't giving him these flowers anymore, Q is the one who sees the pain that Sunshine is in and took the flowers, even though it's not old for him, to go and give it to Sunshine. So I like that, all of that imagery. Rain doesn't want to be back. Rain doesn't want to be back no matter what. Like, and it's really
has been a really, and it's like the other guy was saying, it was really selfish and self-centered, and that's the way a lot of humans think, that they're the center of the universe and that only their wants and their needs are what is ever, and that's also why they don't learn. So, but also there is the whole thing in which Q went through, and I think that's going to be told and discussed later on as good storytelling goes. They don't just tell you everything up front. They slowly peel back the layer of the onion, and I'm kind of waiting on bated breath to see what the whole Q backstory is. We're kind of getting it sprinkled through this whole story, but eventually it's going to come out. Sunshine has gotten to a point where he's like, you know what? All right, I need help. And so I think that's where people get a point to where they actually change a little bit when they say, you know what? I give up, I need help. So there is definitely very interesting themes at play. It's just the whole story is so focused on the repetitive misery of Sunshine and Q that I'm hoping we focus more on those themes in the next few episodes to clarify where they're going or what it's trying to say. I think the symbology of the dove in the cage is kind of more apparent now. Like it's about human nature and how, like you said, we're all kind of trapped within being human, and humans are flawed. We definitely learn things through suffering instead of prevention or foresight. Like, for some reason, Sunshine has to go through all this pain instead of listening to Q's warnings about the point of no return, and then also that conversation in the flower shop. He also made reference to, it seemed like a sort of test for Q, like, or a test for humanity in a wider sense in terms of like how Q feels about humanity. I don't know why that's important, what Q feels about humanity in terms of if he's sorry for Sunshine or if he's angry at Sunshine. It just reminds me of these games where humanity is tested. There's something there. I don't know what it is. Yeah, it's not as simple as just, oh, humans they're not learning unless they suffer. Even when they are suffering, sometimes they don't learn. And that's the thing. I think that's where what happened to Q is like he suffered to the point, and you can suffer till you get beyond the point, and you just don't learn. The beautiful tragedy of being human, because sometimes we just don't learn even when the suffering is great. That being a part of humanity in and of itself. You know, how many times have you heard, oh my goodness, global warming, there's a point of no return. We as humans need to get to and all this other kind of stuff. And we're not doing the needed change. Yeah, I mean, it seems like on a wider scale, it's kind of like, do we deserve what we get? I feel like we're wrangling with that question and how we can not rise above human nature, but I guess wrangle with it and balance out the inevitabilities, because I guess that is a bigger message. But in the micro scale of Sunshine, it feels like he has to go through all of this in order to become a better person for himself and for relationships. Like, it's inevitable that he's gonna go through lots of breakups in his previous state as someone who's maybe not just incompatible with Rain, but a bit immature and selfish or whatever it was. So it's like he has to go through this. I don't know all the other elements, like why this is a punishment for Q. So I guess we'll find out more. I mean, it's too hard to speculate at this point.
The way I'm accepting is this is the way humans are. If you like sit back, it's like a Dr. Manhattan type thing. You're just like, especially as being a student of history, this is what people. It is so cyclical that this is what people do. Thanks everybody for watching our 7 Days Before Valentine's reaction. Hope to see you next week. Please let us know your thoughts. In the meantime, take care of yourself. Bye bye. See you later.